Hasta el pueblo de Peumo llegó la compañía de teatro La Loba para atravesar las rejas de la cárcel y entregarle a sus habitantes la representación de la obra AM Frecuencia Modulada. Este fue el 7º encuentro de un largo proyecto que busca unir la itinerancia del teatro con el rutinario encierro de los presos del país. Estamos aquí en Peumo con la intención de mostrar una obra de teatro y un montón de intenciones que yo todavía no logro entender. Si estamos acá es porque hemos decidido nosotros como compañía estar acá. La obra hay que tomarlo como un regalo de un desconocido a otro desconocido, con lo más parecido que nosotros hemos encontrado a la palabra amor. Pueden reaccionar como quieran, pueden reír, pueden llorar, se pueden fugar. Bueno, que lo disfruten, ¿no? Gracias. Acérquese más a la iglesia, hermana. Sí, venga, Dios es amor. Sí, hermana, venga, pasa la vaga. Oh, mi esclavo de venganza. Señor, enferma, Señor, que se levantó de dolor. Fuera, poder llegar a ustedes en forma de corriente eléctrica. ¡Fuera! Tengo vaga idea de qué hago acá. A mí se me ocurrió que podía ser interesante traerlo a cárceles. ¿Y por qué? ¿Por qué esa necesidad de llegar a la gente que está en una cárcel? Vine a la cárcel porque me corresponde estar en la cárcel. Al robar cosas, vida, historias de personas. Fíjese que la impotencia es uno de los trastornos más temidos por los varones. Pero antes de hablar de esta situación, que por cierto puede llegar a ser muy bochornosa cuando ocurre momentos de intimidad, vamos a explicar algunos aspectos del funcionamiento del pene. ¿Qué se siente trabajar en una cárcel en donde indudablemente que es un ambiente donde la sexualidad está reprimida? No es solo la sexualidad, es todo. Claro, indudablemente, claro Es que todo, es un conjunto de cosas reprimidas. Y enfrentarse a eso es algo impactante, fuertísimo. ¿Cree usted que este tipo de espectáculos artísticos ayuda a la rehabilitación de los presos, de la población penal? Es bueno que lleguen a los establecimientos penales actividades culturales de este tipo, porque los distrae a ellos, les enseña otro mundo también, tienen otra perspectiva también de ver la vida, o sea, lo que está ocurriendo afuera en el medio libre. Aquí ellos son niños y incluso a la distancia se ven como niños. Cometieron un error, ¿no? ¿Ha habido alguna fuerte, así, heavy que te ha Lo tocado visitar? más heavy hasta ahora ha sido Puente Alto. ¿Por qué? ¿Cómo fue? Puente Alto porque tiene relación con la ciudad te traga con sangre. Y es otra energía, uno sabe y él sabe que yo sé y es un juego. Por eso yo siempre digo, este es el regalo de un desconocido a otro, nada más.
Espero que la próxima vez que volvamos no nos veamos, ¿ok? Estaba precioso. ¿Sí? ¿Se rió mucho? Sí. Puta, tremendo, muy bonito, muy precioso. ¿Habías visto teatro antes? No había visto Por nunca primera vez. teatro, claro, Ya. pero aquí es bueno que traigan esto para acá para que la gente se inspire y se recupere de este infierno que hay aquí. Muchas gracias. Chao. Venir acá, estar parado en esta pasarela con gendarmes, con presos, que te dan la mano, después uno se sube a una camioneta y se va. Pero no me voy a olvidar. Mi amor primero, con su esperanza besa mi alma, yo junto a vos, pura y feliz, cantaba así mi primera canción. Selvas en que me vieron nacer y en la vieja pared sorprendieron mi amor. Tú, una cuestión en la nieve y yo tenía que entrevistar. Y era un micrófono era muy largo así porque era como de esos ambientes, así que me veía bien ridículo. Fue una fiesta de un amigo mío que cumplía 40 años, hace como 3 años y medio atrás. Creo que la entrevista que le hice a don Francisco el año pasado, cuando se hizo la Teletón, Está por venir, como dicen algunos. la semana pasada me salió un gallito horrendo. La vida es un bochorno para mí. Mi equipo de fútbol se llama Pinganilla, juego de volante tapón. Universidad de Chile, de toda la vida. Las veces que iba me comía un churrasquito. Sí. Maní, básicamente. Prácticamente nada. Lo que digo es que me quiten el brillo nomás. Harto maquillaje. A mí sobre todo me tienen que arreglar la nariz, porque yo tengo nariz de boxeador, ¿cachai? Entonces me tienen que poner aquí negro, que ahí se demora un poquitito la esculita. Mira, yo estoy de acuerdo que se tome alcohol en los programas de televisión en la medida que la gente que lo tome sea persona ubicada. Bueno, yo estoy auspiciado por una bebida alcohólica. Yo, por supuesto que en términos de líder de una nación que le miente descaradamente a ese pueblo, le miente nuevamente como 3 veces y que pretende entonces tener credibilidad al futuro, no tengo solidaridad. Absolutamente. Encuentro que el pobre presidente de Estados Unidos ya ha llegado a un nivel que ya lo están basureando y no me parece que es para tanto. Ahora que el hombre es un poquitito arriesgado, ya, bueno, es un problema que tiene con su señora. Haría 3 millones de canchas de fútbol. A ver si podemos pasar a la tercera ronda. Quería decir que los electores están muy confundidos. Yo creo que mi entrevistado más simpático ha sido el Coco Legrand. Todos son tan simpáticos. En Chile la gente es toda tan divertida. Sin asegurar que es la más rica de todas, es la única a la que he hecho entrar 2 veces al set, la Carlitos Chua. Podría ser la Pilar Cox. Mira, hay gente que no te aporta a los programas y hay otra gente que te los destruye. Hay un montón de preguntas que no debería contestar y contesto. Si es que le sería infiel a alguien. Eso es que me han dicho mis amigos casados que siempre hay que negarlo.
estoy muy en desacuerdo con todas esas fiestas obligadas. Que uno llegue a una fecha y digan, hoy día tenéis que ir a una fiesta y pasarlo bien, ya me pone contrario a celebrarla. Me gustaría el año nuevo del 2000 poder estar pololeando con una persona que tenga una buena relación y me gustaría irme a algún lugar con vista al mar y con harto fuego artificial. Sí, por supuesto. Yo creo que el trabajo no denigra a nadie. Si me quedo cesante, no tengo ningún problema, inclusive volver al trabajo que tenía antes y ser vendedor de fletes navieros. No creo que sería mi fuerte. Já que tu não quer saber de mim, canto essa dor, é que tu não quer saber. Este lugar, no se imaginan dónde estoy. Este lugar tiene solamente 4 años y ya han pasado los artistas más famosos del mundo a presentar su espectáculo. Y hoy no es la excepción. Pepe, tú eres gerente de palco. ¿En qué consiste tu trabajo? Mi trabajo es toda coordinación general de todo lo que es el escenario. Iluminación, sonido, toda la producción pasa para mí, yo organizo todo para que el espectáculo funcione. ¿Por qué crees tú que a los artistas les gusta tocar en el Metropolitan? Y porque es grande, es cómodo, la juventud se siente bien aquí porque es tan grande que se ve bien, se sienten bien aquí. Muy grande. Son para entrada de pie, entrada de 1000 personas. Ya. Y después tenés sentado 4.500 personas. Think about Metropolitan? It's very professional. They, the crew and the staff that run the club, they do a very good job. The stage is very big, and the lights it's a very good lighting rig, and the PA is excellent. I think for an indoor venue, it's wonderful because people could sit at tables and converse and not be crammed. And Aquí ya tenés la parte de atrás del escenario, ¿entiendes? Yeah. Sale uno, entra otro. Yeah. ¿Entiendes? Abrimos la cortina y cambiamos, como ahora. Adelante tenés 30 metros Yeah. por 7 de altura y aquí tenemos 6 metros de altura. ¿Cuántas personas tienes trabajando en la Trabajando iluminación? aquí, en total son 25 personas. Chicas de camarín, maquinistas, electricistas. A veces tenés 45 personas aquí. Entonces, acá tenemos aquel cantor Julio Iglesias. Julio Iglesias fueron 20 técnicos. 20 técnicos. Más encima nosotros, ¿no? Olá! O que você pode falar do lugar, Metropolitan? Metropolitan é o melhor lugar do Rio de Janeiro, a casa de espetáculo mais nova e de melhor alto nível aqui na nossa cidade. Um lugar muito bom, alucinante, Saquará. Pessoal que vem aqui, super gente boa, tranquilo. Sempre venho, sempre quando tem um show bom assim eu venho, vale a pena. Que grupo has visto? Bush, No Doubt e vários outros.
Metropolitan, la casa de espectáculos más importante de Importante Río. de Brasil. De Brasil. En este momento de Brasil. Y de Sudamérica. También, porque en Sudamérica no tiene una casa así, ¿no? Esta semana tenemos 3 espectáculos. Semana que viene tenemos 4 espectáculos. ¿La idea de que se sirvan tragos no causa problemas de repente? No. Se mantiene bien Se controlado. mantiene así, porque la gente que viene a beber es un tipo de público que no es muy... Ahora, cuando tiene show en pie, que queda de pie toda la gente, sí, hay siempre una pelea. No son cosas así de enamorado, ¿me entiendes? ¿Os gusta que el lugar se pueda tomar? Claro que pode, aqui pode tomar tudo, só não pode tomar água. Equilíbrio, equilíbrio, Água equilíbrio, não. equilíbrio. Água não, o resto Adrenalina e rock and roll. Adrenalina. Tá bom, obrigado. É a melhor casa de show aqui do Rio. Para mim, uma das melhores até do Brasil, né? Comparado com São Paulo, né? Que também é muito boa. Tem lá várias casas legais, né? Ya viene. El sueño de Vera Cuadra, un amante del cine del terror en su versión de bajo presupuesto. Manu Chao, ex líder de Mano Negra, conversa con Revolver sobre música, marihuana y tercer mundo. Rodrigo Cuadra, alias El Pera, es un personaje cuya principal característica es el ser amante del más extraño de los cines, el gore, el de terror o el de bajo presupuesto o como se le llame. Además es vocalista de Dorso, una banda de culto para la movida metalera en Santiago. Así que ni imaginarse lo que debe pasar por su cabeza cuando la pone sobre la almohada. Ya, aquí están los helados. Ah, qué buena. Ay, no había frutilla. No, pues no encontré frutilla. Ya, no importa, no importa, no importa. Pero tengo una piedra en el pecho. Me lo voy a vacilar igual. Sí, Está pues, entusiasmando tu salud. salud. Esa es tu croquera agenda, ¿no? Sí, pues de los sueños. Sí. Así que... ¿Es solamente está dedicada exclusivamente a los sueños? Sí. Ah, qué bueno, porque yo he tenido ahí unos sueños medio raros. Cuéntame uno. Voy a pegarle una mascada de helado y te lo voy a contar. Ya, ¿lo vamos a poder digerir el helado con tus sueños? De hecho, este helado... Está rico. Fue muy buena idea que lo fuera a buscar porque nos va a ayudar a suavizar lo macabro, no sé, lo putrefacto que podría tener. Iba yo caminando, era una cuestión así como, más o menos como donde estamos sentados ahora, que era como el Santiago antiguo, entremezcla entre Santiago antiguo y Londres, así. Londres en la época de Jack el Destripador, ¿te acuerdas? Que hacia esta hora ya había niebla y no se veía nada, y los adoquines, se veían unas botas caminando. Y yo iba con este traje ad hoc a la época, y voy llegando como a un lugar donde se venden cuadros. Y en ese lugar, entre un gallo que estaba vestido muy parecido a mí y una mujer, tenían a una joven así, bien bonita, que pintaba puros cuadros relacionados con escenas así macabras. Ellos la tenían y como que la estaban condenando por este tipo de pintura, así como cuando antiguamente la gente... Quemaban a las brujas. Claro, en el momento que yo me alejo de esta escena y camino y veo que hay un viejo parado, un viejo muy viejito, debajo de como una especie de alcantarilla. Salen unas manos y lo tiran al viejo y se escucha un grito. Y cuando yo voy a ver me caigo también, ¿no? Y caigo a unas alcantarillas donde hay... Y esto es lo que tiene que quedarte bien claro. Que no son como zombies, son como unos... Es que, permíteme que me pare. No eran como unos guatones, así como... ¿Hay cachado los carniceros cuando se ponen esas camisetas que no tienen mangas, que son así abiertas? Perfecto. Pero de carniceros. Y estos se me acercaban así donde... como que... No eran monstruos, era como... Me dan ganas de matarlo. No, ¿sí? Claro, como que no se me acerquen, que me dan asco, pero me dan miedo también.
Yo caigo ahí y con el agua hasta acá y flotando como en un charco así, donde hay cadáveres a los lados. Ya. Son restos de gente que ellos han ido tirando de la superficie hacia el interior para comérselo, porque tienen otra cosa que comer. Era una sopa de cadáveres, eso. Y ahí estábamos nosotros parados, vivos, y por lo menos 5 o 6 de estos seres pseudo retardados acercándoseme. ¿Sí? Y yo me iba como rodeándolo, así como que, así. Hasta que veo en una pared como un hoyito que daba como para unas escaleras. Y empiezo a subir por estas escaleras que, no sé, a una altura de unos 10 metros se veía la superficie. Y ahí empiezo a sentir esta sensación de cuando uno está soñando y que quiere correr y siente las piernas como lana y no puede. Sí, Bueno, sí. eso mismo lo sentía yo, pero al subir las escaleras. Y más allá venían estas criaturas. Y ya me iban a alcanzar. ¿Y esos personajes que estaban en tu sueño, tú los has visto en alguna de estas películas de terror, por ejemplo? ¿Se parecen? Sí. O sea, son imágenes que hay sacado de ahí, digamos. O sea, los podemos relacionar, pero no era perfectamente uno. O sea, no era ¿Eran uno... más producto de tu imaginación? Justamente, Ya. claro. Entonces, ¿tú crees que ya yendo como a tratar de interpretar lo que es para ti este sueño es como una manera de evacuar la información que tenía adentro? Yo creo que esa es la solución que le doy. Aunque puede tener un significado. Pueden ser las dos cosas. O sea, puede ser una evacuación de mucha información, pero a la vez puede tener una interpretación más allá. O sea, Porque la tú cachai inseguridad de repente. El hecho de que te chupe el suelo yo creo que es netamente inseguridad. Mira, te voy a contar algo acerca del miedo en los sueños, Ya. ¿ya? Porque tiene bastante que ver. Los sueños de miedo o terror traducen inseguridad Mira. o un miedo real por algo que preocupa al soñador. También puede aparecer debido a alguna lectura, película o noticiario de TV que despierta recuerdos y temores de épocas pasadas que han quedado ancladas en el subconsciente. ¿Cómo crees tú que se canaliza en tu vida tanta información asquerosa que te metía a la cabeza? O terrorífica, si quieres llamarlo. En mi caso, lo que pasa es que yo no soy grave para mis gustos con el cine, para mi gusto con la fantasía y el terror, sino que lo disfruto como una cosa incluso humorística. De lo asqueroso, ¿qué es lo que te atrae? Porque te da un poco de risa, me dices, pero ¿qué es lo que te gusta de ver la cochinada, la sangre? Es que a mí me gusta mucho la irreverencia, es que a mí me carga la ciutiquez. Ya. Entonces como que esto mancha la ciutiquez, entonces me da risa, ¿sí? ¿Sí? ¿Cuándo empezó esta ficción tuya? No sé, hace 15 años atrás, pero es que siempre de chico fui fanático, cuando no veía cine de terror veía cosas... ¿Bambi? ¿Viste Bambi? No, No. pero hay una película que se llama Bambi contra Godzilla, aunque no lo crean, y dura 3 minutos. Y se trata de que está Bambi y Godzilla lo pisa y se acaba la película. Chao con Bambi. Chao, Bambi. Ni ahí con Bambi. Ni ahí con Bambi. Hoy está rico el helado, pero igual hace... Oye, estoy muerto de frío, estoy congelado. Oye, yo cacho que al otro lado de ese edificio hay sol. ¿Y por qué no? Vamos mirando hacia el solcito. Mira, Ya, vamos pues, a buscar Antonio. el sol, eso no lo había hecho. Ya, qué tú. rico. Sí, después de la oscuridad busquemos el sol. Ya, pues. Además te voy a contar otros sueños que he tenido. Ya. Así que queda como una cuadra para el sol, así que te los voy a contar. Ya, pues. Por ejemplo, cuando soñé con que yo me creía una especie de barquillo humano. No. Sufro al pensar que el destino logró separarnos. Guardo tan bellos recuerdos que no olvidaré. Sueños que juntos forjaron tu alma y la mía. Y en las horas de dicha infinita que añoro en mi canto y no han de volver. Señora, me preguntaba si usted tiene un anticucho de chorizo acaramelado que se usa mucho en España. No, linda. Joder. Reírse de los gallegos ya es un hábito y hay miles de chistes que lo demuestran. Pero hay un hijo de gallego nacido en Francia que no es para la risa. Además de ser un gran músico, él ocupa sus letras y melodías para expresar las cosas que más le preocupan: las minorías, la marihuana y el tercer mundo. Manu Chao, músico franco-español, ex líder de la banda Mano Negra. En 1998 editó Clandestino, su primer disco como solista. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino.
para burlar la ley. Para mí la música siempre fue mi pasión, empecé así. Estoy muy sorprendido después de 10 años de hacer música y de recorrer el mundo y de pues que sigo completamente haciendo música de manera bastante naif, no sé cómo, naif, sí, como un niño. A veces me digo, ya está bien, a descansar un poco de tantas vueltas por ahí, es que no sé hacerlo, tengo que continuar, concebir mi manera de grabar música como algo muy espontáneo, escribir, grabar la canción y componer la música en el instante. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar, mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Clandestino es un disco son canciones que se cantan a cualquier hora, en una cantina, en un parque o donde sea, cuando me sale y con unos traguitos antes mejor. Algo de alcohol, pero tiene mucha más importancia la marihuana. Siempre me gusta fumar un porrito para estar grabando. ¿Por qué la marihuana ilegal y el alcohol legal? ¿Por qué el tabaco legal? El tabaco es más peligroso que la marihuana, que sepa yo, todos los médicos y los científicos lo dicen. Mano negra clandestina, peruano clandestino, africano clandestino, marihuana ilegal. Hoy día luna, día pena, hoy me levanto sin razón. Hoy Yo creo que cada persona es un artista, cada persona tiene cosas que sabe decir y tiene sus duendes. Lo pasamos realmente bomba así, conociendo a gente y grabándolos y tratando sobre todo que estén a gusto. La meta es entender realmente la realidad del lugar donde estamos para realmente poder ahí hacer cosas nuevas y diferentes. Esta no es la piojera. Hola, buenas. ¿La chicha cómo está hecha? ¿Es vino nuevo? Pero tiene azúcar, ¿no? Claro. Bueno, salud. Salud. He notado problemas, el tema de la lucha de los mapuches, que es algo de que hemos hablado mucho con gente y la gente está bastante preocupada con eso, ¿no? Si conoces a alguien y hay buen rollo y te dices, bueno, pues vamos a hacer algo y a ver si nos vemos dentro de 6 meses, nunca se hará. Si aprovechas el momento y todo el mundo está dispuesto, se hace. ¡A Santo Barrio! Ya se sabe harto que Cristóbal y yo nos conocimos cuando armamos la banda por la polera de Mano Negra, porque yo tenía un tatuaje de la mano y o sea, imagínate, porque ahora este Manu acá en la sala de ensayo, algo que no me soñé nunca y yo creo que ninguno de los chiquillos se soñó y es grosso, ¿cachai? Es grosso y es importante, para mí es súper importante y yo creo que para todos. Aquí en Chile no hay tantos medios y, por ejemplo, nosotros no tuvimos guitarra nuestra hasta que firmamos con el sello. Y después de 3 años y medio, casi 4 años, hemos tenido esta sala. Bueno, es el mismo problema un poco en todos lados, aparte que, bueno, en Europa a lo mejor es más fácil encontrar instrumentos, pero lo demás, lo malo es encontrar conciertos y viajar para poder encontrar sitios que te pagan suficiente para los gastos. Pero bueno, hay que hacerlo. Nosotros lo hicimos años, girando en bares y luego llegamos a París y las salas estaban llenas. La gente, los medios se pedían por qué, porque habíamos hecho todos los bares de toda Francia, ¿no?
Ya viene. Un rincón que ofrece soluciones para corazones solitarios, cesantes y enfermos del alma. El privilegio de ser artista chileno, hacer las maletas y partir a París. Estamos en Santiago, en pleno General Maquena. Aquí la ciudad es gris, está lleno de hoteles oscuros, de bares oscuros. Pero como una isla de luz y color, encontramos la yerbería Rey de Reyes, donde se ofrecen soluciones a los corazones solitarios, cesantes y en general a toda la gente que sufre de enfermedades del cuerpo y del alma. Señora Anita, hola. Yo le voy a preguntar a la señora Anita si me puede ayudar en un mal que me aqueja en este minuto y me ha quejado mucho tiempo, que es que yo fumo cigarro. Tengo una hierba que usted tendría que chuparla, eso en trocitos de raíz. Cuando usted vuelve a fumar va a sentir asco y le va a purificar la sangre al mismo tiempo la hierba. Se llama genciana. Ojalá que me resulte. No, si le va a resultar. ¿Me va a resultar? Sí, pues. Así hay que venir para acá. ¿Me va a resultar? Sí, con harta fe. Por ejemplo, la gente que viene para acá, por lo general, ¿sabe a lo que viene o viene como a curiosear? A que usted le cuente. Hay gente que viene a curiosear, pero muy poca. Más gente que viene a pedir ayuda por lo que viene. Y usted entabla como una relación, porque usted Claro. pasa a ser como una consejera también. Claro. Ellos tienen que tener fe en usted, ¿o no? Y confianza en contarme lo que les sucede. No tiene mucho ánimo, Ya. como descarga. ¿No tiene eso? Descarga de casa, sí. Tiene que ser vela y saumerio. La vela le afirma lo que usted pide. Y el saumerio le purifica el ambiente. Se ve cuando están tonteando, cuando una niña está tratando de retener una pareja que no es de ella, porque ya tenía dueña y ella se está cruzando. Todo eso uno lo ve. ¿Y qué hace usted cuando ve que viene gente con malas intenciones, como para hacer daño? A veces logro tratar de hacerles un trabajo que cambien de parecer, o a veces les digo que se han equivocado de negocio. Yo soy de Nogales y vine a comprar saumerio para la señora. La señora que no se siente muy bien, pues de repente está decaída en la casa, porque en todos lados hay gente mala que anda tirando maldad. Y con esto se le pasa. El que cree, le da bien, pero el que no cree, no le sirve de nada. ¿Cuáles son las principales motivaciones que traen a la gente para acá? Casi siempre arreglar un hogar, la armonía del hogar, unión de pareja. Unión de pareja, claro, ¿y todo cuando eso? se aleja el hombre, porque el hombre es más diablo. ¿Y toda esta historia le ayuda a usted también en su vida personal? O sea, ¿usted también recurre a los inciensos, a las velas, a los saumerios? A los saumerios, yo le tengo mucha fe a los saumerios y a las velas, a los conjuros. ¿Por qué no me muestra un poco un conjuro? ¿Cómo sería un conjuro para el amor? Ay, pero es que yo lo tengo tan feo a mi tarro. No importa, pues si la calidad va por dentro. Son hierbas que se tienen maceradas. Ya. Entonces uno las cuela y les agrega otros ingredientes que son secretos familiares. ¿Tiene muchos secretos usted? Sí, harto. Harto secreto. ¿Y esto, entonces se saca el agua de acá? Es alcohol. ¿Es alcohol? Sí. ¿Y esto se toma? No, esto es para baño. ¿Puedo? Sí. ¿Puedo probarlo? Sí. Pero sí, alcohol. Alcohol puro. Ay, ¿Ves? Yo le dije. Bueno, ahora el amor me va a llover. La señora Anita me estaba contando que el saumerio que más se vende es el saumerio para traer el dinero. Todos quieren dinero. Oiga, ¿y cuál es el santo que más se vende? San Onofre, que es para trabajo, negocio, para la abundancia. O sea, la gente está con la atención bien puesta en el dinero y el San trabajo. Pancracio, y si es para purificar un hogar, es
San Cipriano. ¿Y cuál es el santo de su devoción? ¿Cuál es el que usted...? San Onofre. San Onofre. San Onofre. El que está hincado ahí. Este. Ah, el chiquitito. Sí, y San Cipriano para purificar. Aquí está en forma de brujito. Ya, señora Anita, yo me voy. Ya. Voy a probar mi nueva medicina. Tiene que venirme a ver para que... Sí, pues, le voy a venir a contar cómo me está yendo. Sí, pues si usted es constante le va a ir bien. Ya. ¿Alguna última indicación? Que cuando sienta ansiedad de fumar, tome su hierba. Tome mi Sí, genciana. la chupe bien, hasta Ya, que la po. disuelva. Ya, pues. Ojalá que vuelva con buenas noticias. Chao, Chao. señora Anita. Mucho Chao. gusto, ¿ah? Y gracias. Gracias a usted. Gracias a un proyecto intercultural, 24 artistas chilenos nos representaron en Francia. Cada uno de ellos fue elegido por un artista galo para trabajar y exponer juntos en sus propios talleres en el barrio de la Bastilla, en París. Revolver estuvo con 3 de ellos antes que partieran. Más que pintor, escultor como experimental. Yo no los leo, sino que veo la trama de la lectura, ¿ah? Y con eso juego. Entonces un papel de diario lo modifico en una varilla y esa varilla, hago varias varillas y se transforma en una trama también. Trabajo con fotografía, trabajo con luz. Me defino como un improvisador porque siempre estoy trabajando en condiciones que no son las óptimas. Comúnmente trato de no atarme por eso, porque las circunstancias me han llevado a estar en diferentes lugares. El primer baño que uno utiliza es un revelador. El siguiente baño es un baño de paro que detiene el efecto del revelador y el siguiente es un fijador que elimina la plata que no ha sido tocada por la luz. Y ahí la imagen ya está completamente terminada. La calle está llena de situaciones, la gente en sí están provocando cosas constantemente y es ideal poder mantenerse limpio y no decir, no, yo me limito a una técnica. Las técnicas son excusas como para poder inventar cuentos nuevos. Lo que hago es serigrafía en materiales transparentes o materiales que tienen una particularidad, que están en una constante presencia de ausencia, como son los vidrios, los monitores y los espejos. Entonces, toda esta especie de camuflaje, esta cosa media ambigua, es lo que me interesa. Por ejemplo, ocupo mucho la Plaza Italia por ser un nudo urbano, porque trabajo mucho en los lugares de tránsito, lugares como tierra de nadie. Por ejemplo, puede ser un hall de un edificio, una gran empresa, una sala de espera, o el mismo aeropuerto. El proyecto Genio La Bastilla es un intercambio que se hace desde hace 14 años por una sociedad francesa, el Génie de la Bastille. Lo han hecho con Japón, con Italia, con España. A comienzos de este año, algunos artistas, los que fueron como convocados, enviaron sus dossiers y artistas franceses que participan, que nos invitan, eligieron a los artistas que querían recibir en su taller para hacer un trabajo conjunto. El francés que me escogió, bueno, para empezar, tiene 50 años, es súper expresionista, bien parecido a todo lo que hace como el neoexpresionismo alemán. O sea, yo creo que me eligió por analogía, o sea, me eligió por antagonismo, no por similitud. Y es súper entretenido también, ¿qué puede pasar con él? Me llegó un email de él donde sale que él trabaja un poco los signos y
tiene algo relacionado con mi trabajo y le interesó. Eso él escribe. Así que eso, buena onda eso. Lo que más me gusta del proyecto es formar parte de una banda de personas que no nos conocemos unos a otros y que vamos representando a Chile, y eso es como divertido. Lo que más me gusta de este proyecto es poder estar un mes en París, trabajar en París, poner en París. De hecho, uno no va como turista, sino que va a trabajar con ellos, a vivir el día a día con ellos. Si el gobierno hace algo por la cultura, sonreírle a la cultura, de repente, estar en los banquetes de la cultura, invitar a la gente cuando le conviene. Siempre es poco, hay muchos pintores, muchos escultores, muchos artistas, hay demasiada gente que hace cine, debería haber muchos más fondos para la cultura. Además que yo creo que una de las cosas más importantes que se debería apoyar. Yo creo que el artista es un trabajo personal de uno, que da lo mismo, o sea, en el fondo no importa que si te ayuden o no te ayuden para ser artista o no ser artista, ¿cachai? No hablo nada de francés. Como voy de invitado, espero que el francés me atienda muy bien y el esfuerzo lo haga él. Je ne parle français. Je ne parle... ¿Cómo se llama? Ne parle français. Estoy aprendiendo un poco francés y bueno, hay que entender, pues hay que entender. Si también el lenguaje del arte y todo eso es distinto. Alors tu t'en vas en voyage, le train est là prêt à partir. Allons amour, prends tes bagages, et au soleil pour te rôtir. Encontramos la hierbatería Rey de Reyes. Aquí se acogen... ¡Ay, no, perdón! Me quiero ver un laxante, en general todos los... Ahí se vigila. Oye, ya están bueno, me gusta el dato, si me he grabo aquí, me quedo en los teléfonos chiquitos. El señor este sabe por qué los gallegos tienen los limpiaparabrisas de los aviones por dentro. El Rafa tratando de salir de la casa. Mira, yo estoy haciendo mi película y quisiera... ¿Cómo se llama esa calle donde está Seguín?